Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 7 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, de mwan apre leksplozyon kot CCCL, bann zabitan i partaz en reaksyon en pe melanze konsernan bann led ki zot pe gannyen. E apremidi, en gran group krwayan ti rasanble dan Katedral Immaculée Conception pour lanmes ki ti dedye pour bann viktim leksplozyon le 7 Desanm. Ansyen sef egzekitif e ansyen zofisye an sarz kargo Air Seychelles, an 2006, i dir ki tou bann dokiman ti an ord pour lenportasyon e kargezon zarm ek aminisyon, sa i dan ka posesyon ilegal zarm e prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji e lezot. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, in dir ki an 2023, zot in asiste 320 lensidan e ti annan en logmantasyon dan bann dife batiman, espesyalman bann lakaz. Touzour dan nouvel, International School of Seychelles, ISS, in resevwar en award apre ki i ti pran par dan en progranm konservasyon bann lanmar e plan mangliye. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. De mwan apre leksplozyon CCCL, ki ti afekte Petit Paris, Cascade, Brillant, serten lakour travay i ankor pe fer e serten i ankor pe espere. Nou rapel ki ti dan milye lannwit le 7 Desanm lannen pase ki bann zabitan ti ganny enteronpi avek sa leksplozyon. Serten lakour i ankor annan en pe dezord. Lafnet ek laport i ankor bare avek plywood. Lo tol i ankor annan bann prela. Serten zabitan ki'n les nou filmen zot lakour e ki pa'n koz devan kamera, i dir ki zot in ganny sa 25 000 roupi, me napa lezot travay ki'n fer. Kot lakour Madanm Camille, ki pa ti la letan nou ti pase, konpare avek le 7 Desanm, ti annan travayer la. Sa ki ti evidan, plafon ti pe sanze, miray ti'n krepi. Sa ki nou'n konpran, se lafanmir ki pe antreprann travay lo sa lakour. Lakour Paul Volcy, serten travay tel ki plafon in fini fer e reste pour met koneksyon kouran dan bann lasanm. Led ki nou'n gannyen, in sanz louverz, laport, napa problenm, laport pa'n ganny okenn domaze, nanryen, laport sa nou sanz nou menm. Sa window pankor zanmen mete. E tol, in sanz tou konpletman. Letan mon ti pe dormi, mon ti bat anler, mon ti get souri pe pase anler, ti napa kouvertir la. Ti'n sorti net, ti bat tou, ti'n ale. Apard sa, apre nou ganny en ti larzan, nou aste enn de ti keksoz elektronik ki ti mank nou, ki ti ganny andomaze, i la anndan. An zeneral, ou pou dir sa ki ou'n gannyen, ou satisfe? En pti pe wi, pa bokou. Touzour dan sa zanmirant, mazorite bann lakaz ankor annan plywood ki'n bare e zot ankor pe espere pour kontrakter vin fer travay. Kot lakour Robert Jean, vit in mete, in plafonnen, me anndan ankor en pe dezord. Sa ki evidan, se ki travay pe fer dan serten landrwa, e kot Serge Govinden, letan ou pas lo semen, i pa sitan evidan ki'n ganny afekte, apard ki ou vwar en lafnet ki'n bloke avek plywood, lezot lafnet osi ti pe ganny menm tretman. Anndan, son plafon ti'n desire, serten lasanm tiles ti'n pete. Msye Govinden i dir ki zot in ganny sa led 25 000 roupi e zot ankor pe esper lezot travay pour fer. Progre travay, napa travay ki'n fer. Lasistans nou'n ganny sa 25 000, se tou. Apre madanm in ganny prela avek son bourzwa, met anler pour delo pa tonm anndan. Ki zot pe plan fer la prezan ziska ler, lefet ki zot pa, ou pe dir, apard sa de 25 000 roupi ki zot in gannyen, lasistans ki ou madanm in gannyen avek son bourzwa? Napa nanryen pour fer, me esper bann la pran lakaz, apre kekfwa pli tar, nou a fer laparey la, pa dan kondisyon, sa la devan, kot la, i fer dan pos. Eski zot in ganny dimoun ki'n vin dir zot pour dir tel dat, tel zour, tel mwan, nou pou konmans travay kot zot? Pa ti pase, se mon ti pase. I dir kontrakter in vin gete li. Li en pe tro for. Prezan nou koz kontrakter, kontrakter dir ti keksoz. E letan ou dir en pti pe tro for, travay sete pour replafonn lakaz, rekouver, kwa kote ki pe tro for la? lakaz antye, konmsi dir. Mon pa konn sliding, akoz, savedir, boug la kouver, kouvertir, plafon, ou konn, zot pou penn tou, ou konn. E lo kote zot bann lafnet, ki bann demars? Lafnet nou'n fini pran mezir, non, wi. Kot SIA menm, non. Kot lakour Julia Adela, en pe partou ti kapab vwar bann poto feray anndan. Sa i akoz i pe tenir plafon ki ti'n defonse zour leksplozyon. Madanm Adela i dir ki lakaz i aprezan koule, vit osi ti'n grennen, me in fer demars e remete akoz sa bann plywood ti fer anndan fernwar e tro so. Depi tou sa bann letan in ariv sa, napa nanryen ki'n arive. Zis toulezour nou te, konmsi toulezour pe dir en zistwar. Sa zistwar zanmen i fini. Toulezour i parey menm. E ti annan sa lasistans 25 000 roupi ki'n donnen, ou'n gannyen sa 25 000 roupi, e ki bann lezot lasistans ki ou ekspekte? Sa 25 000 roupi, nou'n aste nou bann keksoz ki'n kas dan lakaz, parey konman fridge, larmwar, sa 25 000 roupi nou'n aste bann fridge, whatever. Be apre nou ganny sa manze, karton ki ti anmennen, ti partaze, nou ti ganny sa manze, nou'n aksepte. Apre napa nanryen ki'n arive ankor, nou pa'n ganny okenn nanryen ziska la konmela. La Fevriye pe fini ankor, nou ankor parey menm. Koule partou, anler partou, napa okenn rezon valid ki nou war zot pe fer pour nou. E ki zot pe planifye fer prezan? Be nou ti pe rod en kontrakter, parey ti dir, rod en kontrakter pour vin gete. Kontrakter in vini, in donn kotasyon, in anvoy laba, in fer retournen. Sa garson in vin rektifye ankor la, in gete. Nou retourn ankor kot zot la, nou ankor pe espere ziska la, dezyenm tour laba. Nou ankor tann nanryen ziska la. E kontrakter ki'n dir ou rod kontrakter ou menm. E si zot pey okenn lasirans lakaz? Mon ti peye mon, be sa dernyen lannen ki'n pase la, mon krwar ki nou'n manke, tou mon lannen, tou lannen mon'n peye, prezan mon'n perdi. Mon pa pou ganny nanryen lasirans. Akoz en an mon pa'n peye. Touzour dan Petit Paris, enn parmi bann lakaz pli pros avek landrwa ki sa leksplozyon ti'n arive, i lakour Monica Edmond. Sa lakour ti'n fek fini fer travay renovasyon e personn pa ti mazinen ki le 7 Desanm 2023, zot ti pou dan en sitiasyon kot zot ti pou bezwen pran en lot desizyon. Madanm Edmond ansanm avek lafanmir in deside pour les kraz zot lakaz. Nou lakour in dir nou zot pou demoli, pou rekonstri. Nou'n swiv bann prosedir ki gouvernman in met an plas. Nou'n fini zwenn avek kot lakaz laba, MLUH. Anyway, nou'n zwenn zot de fwa. E zot in eksplik nou sitiasyon, mannyer gouvernman pou ede, sa 1 milyon. E si pou bezwen, nou pou bezwen met en pti larzan nou osi, pour kapab fini konstri. Anyway, nou'n zwenn, zot pe travay lo nou plan lakaz la, e konman plan lakaz i fini, zot pou ganny en call avek nou pour nou kapab vini, pour finaliz tou keksoz, e pour zot vin demoli lakaz e pour rekonstri. MNA pour distrik Cascade, Philippe Monthy, dir ki mazorite lakaz PMC in fini repare. Lo kote bann lakour prive, in aksepte ki travay pe al en pti pe pli dousman, me in konfirmen ki en sonm 2.2 milyon roupi in fini aprouve an term kotasyon pour bann lafnet e laport sliding, ki osi enkli renovasyon. I dir ki bann peyman pou konmans fer byento. Dernyen update ki mwan mon'n gannyen personnelman, apre ki mon'n pran kontak avek SIA, Seychelles Infrastructure Agency, e PMC. Mon a konmans dabor avek PMC. PMC, mazorite lakaz PMC in fini ganny repare. A mon konesans, dan Parson i reste nou apepre trwa, kat pour fini. Anler ex-MI Estate i annan enn, mon konnen, ki pa ti ankor vwar okenn kontrakter vini. So, anviron en kat, senk lakaz PMC ki reste. Tou lakaz PMC ki annan louvers in fini ganny ranplase, louvers in fini ganny mete, reparasyon in fini fer. Zis bann ki ti annan sliding window ki reste pour sanze. E lenformasyon ki mon'n gannyen ek PMC, i annan en supplier ki li in pran an kotasyon mazorite bann flat PMC ki ti annan sliding, ki son kargezon i sipoze ariv dan pei tre byento la, dan bann zour ki pe vini. E by milye Fevriye, mon'n ganny dir ki sa bann sliding door, sliding window i sipoze pe konmans ganny distribye. E akoz kotasyon tousala in fini ganny aprouve par PMC. Lo kote lezot lakour prive, keksoz in al en pti pe dousman, me konversasyon ki mon'n annan avek SIA, se ki la, o moman aktyel, i annan apepre 2.2 milyon roupi an term kotasyon pour sliding door, sliding window e renovasyon ki'n fini ganny aprouve. E sa i tonm apepre 18 kotasyon ki'n fini ganny aprouve. E by lafen semenn la, bann peyman i sipoze ganny fer e kontrakter pe bouz lo sa bann lakaz pour travay e bann sliding door i ganny ranplase. I still annan ankor en bon pe kotasyon pour zot pas lo la, me travay i kontinyen e hopefully sa bann fanmir ki pa ankor ganny kominikasyon avek SIA, zot a gannyen byento pour ganny dir si zot kotasyon in ganny aprouve oubyen si i tro o, i ava annan en negosyasyon avek sa kontrakter pour fer desann e ki i ava ganny aprouve ki travay i konmanse. E i ankor annan serten konsern, sirtou bann lakaz, parey nou dir PMC, e lakour prive ki dir ki zot pa ankor vreman vwar sa bann dimoun konsernen retourn kot zot, redonn zot sa reasirans kan ki vreman travay i konmanse. I annan de keksoz. Swa vizit in fini ganny fer, ki mon mazinen mazorite lakaz in bezwen ganny en vizit, e ki kotasyon in ganny anvoye kot Departman Lenfrastriktir, me ki pran en pe letan pour pas lo tou sa bann kotasyon pour vet. Akoz nou bezwen koz fran, i annan kotasyon ki tro o, ki ler departman konsernen i pas lo la, i vwar i tro o, so zot bezwen negosye pour fer desann. I annan dimoun menm ki'n inflate zot kotasyon ki apre ler Departman Lenfrastriktir oubyen menm PMC in liaise ek supplier, in vwar pour dir sa kotasyon i devret lanmwatye sa ki'n ganny donnen. So i en prose ki pran en pe letan. Lo kote bann fanmir ki zis deside pran zot travay dan lanmen zot menm, ki petet zot pe pey zot kontrakter, all and everything, ki bann laranzman ki pe ganny fer osi la dan sa sitiasyon? Zisteman, sa nou ankouraze, gouvernman i ankouraze pour fer keksoz zisteman bouz pli vit. Ki zot annan pour fer avan zot kontrakter i konmans travay, zot bezwen zis fer sir sa kontrakter in donn zot en kotasyon, konbyen pou arive, e zot, zot in liaise avek Departman Lenfrastriktir pour ki Departman Lenfrastriktir i vet sa kotasyon avan ki travay i konmanse. Nou ankouraze sa akoz i ede pour fer keksoz bouz pli vitman. Me selman avan ki okenn travay i ganny fer, zot bezwen ganny go ahead, ganny green light avek Departman Lenfrastriktir. Si tou keksoz i annord, zot vwar pour dir sa kotasyon i balanse avek sa travay ki annan pour fer, green light i ganny donnen, zot kontrakter i travay, i repar zot lakaz, e gouvernman i pey sa kontrakter. E sa 1 milyon roupi ki bokou koze ti lo la pour gouvernman asiste bann dimoun, ki son zistans in arive an se ki konsern bann lakour ki'n deside dir, ok, mon al lo sa progranm pour kraz mon lakaz refer, e ki statistik osi ki zot annan osi la? Ok, i annan 19 lakaz ki mwan mon konnen in tonm dan kategori pour al ganny kraze e rekonstri. Sa Departman Lenfrastriktir i ava pli byen plase pour kapab donn ou bann lenformasyon spesifik lo ki bann prosedir an plas ki sa pou ganny fer. Selman mwan mon konnen pour dir kontak, meeting in fini ganny fer avek sa bann homeowners ki tonm dan sa kategori, e deza i annan serten keksoz ki'n bouze dan sa laliny. E en gran group krwayan in rasanble dan Katedral Immaculée Conception apremidi pour lanmes ki ti dedye pour sa bann viktim leksplozyon CCCL le 7 Desanm. Dan son lomeli, Per David Alcindor in demann bann ki ti la pour reste for dan zot lafwa parey bann disip letan ki zot ti vwar zot dan tanpet. In fer zot osi konpran ki sak maler i annan laklerte Bondye. Per Alcindor in osi dir ki nou lakour i en landrwa kot nou devret santi nou an sekirite. E vwala, toudenkou, in ariv en leksplozyon, en katastrof ki'n konm boulvers zot lavi. Toudenkou, zot lakaz ki ti en sekirite pour zot, i nepli en sekirite. Nou lakaz, wi, sanmenm sa landrwa kot tou nou zistwar, nou fanmir i pase. Tou i deroule. Tou bann moman ki nou viv dan lazwa, dan boner, me osi dan moman difisil, nou viv dan nou lakaz. E se la ki nou annan touzour bann souvenir. Wi, sanmenm sa ki nou apel en lakaz, en lakour. Lakaz in detri. Me zot lakour pa'n ganny detri neseserman. Akoz zot relasyon antre zot i reste parey, okontrer i vin pli for. Zot in ganny afekte. Wi, petet zot lavi, pa pe dir petet, zot lavi in ganny afekte, zot bezwen rekol bann morso ansanm e repran semen. ankor ansanm. Nou'n war solidarite anver zot. Bokou dimoun in montre solidarite, diferan group dan gouvernman, dan lot bann lotorite, bann group NGOs, tousala in vin, in koste pour ed zot, pour montre zot sa sipor ki zot bezwen. E pour tou sa, nou dir mersi Senyer pour tou sa solidarite ki bann dimoun in montre anver zot, ki lotorite in montre anver zot, ki in pran son responsabilite, byensir, e pour sa lafors ki in donn zot, e osi zot menm ki'n tenir zot for. Maler pa devret fer nou aveg pour nou pa war labonte Bondye. Wi, dan sak maler ki nou viv, nou kapab perdi en dimoun, en lanmor i arive, ki sok nou, ki boulvers nou, tromatiz nou. Me si nou gete o fon, nou pou war labonte Bondye osi ladan. E nou krwar ki Bondye pa zanmen anvoy bann keksoz koumsa, bann maler koumsa lo nou. Sa zanmen. E sanmenm sa, mezanmi, ki mon'n pran sa levanzil, levanzil tanpet apeze, latanpet apeze, kot bann zapot ti per, zot ti'n dekouraze, akoz lanmer ti vreman vyolan, e zot pe dir, be la nou pe al koule la. La tou i fini pour nou. E li Zezi ki pe fer pandan sa moman la, ki zot enkyet, li Zezi pe dormi deryer lo en kousen. Alor zot kriy li, kriy li, kriy li, me ou pa pran en ka, nou pe koule. Alor Zezi ti demann zot, akoz zot napa lafwa? E sanmenm sa ki Zezi demann nou, ler nou dan difikilte, nou dan soufrans, me i demann nou pour nou annan lafwa. Kaptenn David Savy, ki ti sef egzekitif Air Seychelles, ek Abdul Alibhai, ki ti ansarz seksyon kargo an 2006, in toulede dir ki bann dokiman ti an ord letan en kargezon zarm ek aminisyon ti antre dan pei. Sa i dan sa ka posesyon ilegal zarm e prevansyon terorizm kont Mukesh e Laura Valabhji, Leslie Benoiton, Léopold Payet ek Frank Marie. Trwa temwen in vin donn levidans ankour dan sa ka posesyon ilegal zarm ek prevansyon terorizm kont koup Valabhji, Mukesh ek Laura, Leslie Benoiton, Léopold Payet ek Frank Marie. Parmi in Kaptenn David Savy, ki ti ansarz lakonpannyen aeryen nasyonal Air Seychelles depi 1997 ziska 2011. In osi ariv ran Lyetnan Kolonel dan Lafors Defans Sesel. Kestyon ki avoka Rachel Scott, ki form parti lekip defans Laura Valabhji, ki'n demann Kaptenn Savy, in otour lenportasyon zarm ek aminisyon an 2006, ki ti ariv Sesel abor en avyon Air Seychelles. La in demann Kaptenn Savy si dapre son gran leksperyans dan avyasyon, lenportasyon sa kargezon zarm ek aminisyon ti anliny avek tou protokol. Kaptenn Savy in dir ki lefe ki ti ansarz plis ki 800 dimoun e in fer sa pour plizyer lannen, i pa pou mazin tou bann detay. Me tou mezir ti an plas. Air Seychelles ti oblize swiv tou protokol enternasyonal pour anmenn keksoz danzere, ki sa i enkli zarm ek aminisyon. E ki Air Seychelles ti annan son bann dimoun dan sak pozisyon neseser pour fer sir ki tou keksoz i annord. In osi azoute ki annan plizyer odit ki Air Seychelles in fer e ki sa bann odit ti pou'n raport okenn keksoz drol ouswa mal. Avoka Basil Hoareau, ki li pe reprezant Leslie Benoiton ek Léopold Payet dan sa ka, in kestyonn Kaptenn Savy plis lo ansyen Prezidan Albert René. Sirtou lo lefe ki ansyen Prezidan René ti'n marye avek son manman Jeva René. La in konfirmen ki ti annan en kan larme kot zot ti reste legzil, ki laba ti annan en amri pour kit zarm ek aminisyon, e osi dir ki konman en zofisye militer sa lepok, Prezidan René ti enkyet pour son byennet personnel, sirtou avek lesey mersener e sa ki'n dekrir konman bann menas, me ki pa ti kapab donn plis detay lo la. An repons kestyon avoka Hoareau, Kaptenn Savy in dir ki ansyen Prezidan René ti toultan enkyet son byennet, menm apre 2004 ler ti sorti konman Prezidan. Avoka prosekisyon Stephen Paus in demann sa temwen pour lir en dokiman ki Brigadye Léopold Payet in swadizan sinyen, kot la in konfirmen ki lo la in mete ki sa bann zarm ek aminisyon in ganny enporte par Lafors Defans, zis pour Lafors Defans servi. En lot temwen in Abdul Alibhai, ki ti ansarz seksyon kargo Air Seychelles pour plis ki 35 an. In dir ki tou dokiman ti annord pour enport sa bann zarm, kot la tou lotorite ki enkli DCA, Directory for Civil Aviation, ansyen non pour SCAA, Komisyoner Lapolis, Transec ki ti ansarz sekirite bann transpor aeryen e Customs ti okouran e ti dakor. Lot temwen i en kaptenn dan Lafors Defans ki'n prepar en rapor lo stok bann zarm ki annan dan armri baz Lafors Defans Bel-Eau. In dir ki sa bann zarm ki sorti kot lakour ansyen Prezidan René apre son lanmor pa lo sa lalis. E osi ki sa lalis pa enkli sa larestan sis armri ki dan pei. Letan in ganny demande akoz, i dir ki lord ki'n gannyen ler pour prepar sa rapor sete zis pour baz Bel-Eau. In la konfirmen ki sa lalis alor pa konplet pour tou zarm anba kontrol SDF. Ka i ekspekte repran semenn prosenn. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, in dir ki an 2023, zot in asiste 320 lensidan e ti annan en logmantasyon lensidan dan bann dife batiman, espesyalman dan lakaz. Se portparol SFRSA, Terence Arnfi, ki ti fer resorti sa pandan en konferans lapres bomaten. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, i la pour asiste avek bann lensidan ki afekte dimoun. An 2023, i annan bokou lensidan kot SFRSA in reponn lapel ki annan pour fer avek dife e osi lezot ki pa en dife. E ansanm avek zot partener tel ki lapolis, gouvernman lokal, parmi lezot, SFRSA in asiste dan sa de lensidan le 6 ek 7 Desanm. Sa ti sa dezas natirel gro lapli e leksplozyon CCCL. Pandan 2023, in reponn lapel dan 320 lensidan e in vwar en logmantasyon dife dan batiman, spesyalman lakaz domestik. SFRSA in prezant sa bann statistik pour 2023 dan en konferans lapres bomaten. Pour 2023, nou'n atenn nou en total 320 lensidan. I en bes ki 2.14% ki ti arive an plas pour 2022 li menm, kot nou ti annan nou 327 lensidan an tou ki nou ti atenn. Dan nou bann lensidan dife ki in arive pour lannen 2023, kanmenm i annan en bes ki'n arive, nou pou vwar ki i annan en pe logmantasyon lo kote dife lakaz ki'n arive, ki in ogmante par kot nou ti annan 40 ka dife dan bann building, e pour 2022 nou ti annan 17 ka. E sa nou vwar ki i annan en logmantasyon ladan. E laplipar bann dife ki'n arive dan building i relye avek bann lakaz domestik, bann rezidansyel. Bann lakaz i bann lakaz ki'n la pour en bon pe letan. E son bann leta parler ki kapab annan bokou bann fot elektrik, bann fot elektrik ki arive, oubyen i annan bann neglizans osi ler ki dimoun i fer, swa zot bliy keksoz lo cooker, bann keksoz koumsa. Se sa en pe plis bann lakoz osi ki dife in arive dan bann lakaz. Par kont, dan plan stratezik ki SFRSA i annan pour 2024, Msye Arnfi in dir zot pou ogmant zot zefor pour sansibiliz manm piblik e edik zot lo dife e sekirite zot lavi. Nou pe al en pti pe plis avek kominote, kot nou pe al entansifye en pe nou bann zefor pour donn ledikasyon, awareness avek piblik an zeneral. E la nou pe al en pti pe plis dan bann rezidans, akoz nou vwar parey dan statistik ki i annan bokou dife ki'n arive dan bann lakaz prive. So nou pe al en pti pe pli pre avek piblik e nou pe ganny osi bann lasistans avek nou bann lezot partner tel parey PMC, kot nou pou fer en pe bann reportaz, en pe bann spot lo medya pour advise dimoun an zeneral kwa ki zot merit fer e kwa ki zot pa merit fer osi, pour ki dife i pa ariv koumsa, en fason zot annan en pti pe plis awareness lo la. Msye Arnfi i azoute ki en lot plan stratezik pour sa lannen i nouvo regilasyon lo dife ki SFRSA in travay lo la, in fini ganny aprouve e i ekspekte antre an fors fen milye sa lannen. Pou annan bann diskisyon, bann workshop ki pou ganny fer avek tou nou bann stakeholders e piblik an zeneral, pour zot konnen ki vreman kwa ki sa fire safety regulation i fer. Zisteman, zis pour elabor en pe lo la, sa fire safety regulation i pou target en pti pe plis bann landrwa komersyal, bann building, biznes, kot i pou annan bann mezir ki pou mandatwar pour zot kapab mete an term fire safety dan zot building. E i annan keksoz osi ki nou pou entrodwir ladan ki pou apel en fire certificate, e sa pli tar nou a diskit en pe lo la, me i pou en sertifika ki nenport ki building avan ler i vin operasyonnel an term biznes, i pou bezwen annan sa sertifika pour sertifye konmkwa ki son building i fire safe. So, sa ki bann private apartment, i ganny konsidere as en batiman komersyal akoz i annan en reveni, swa ki dimoun i pe peye. So, sa i pou ganny kouver anba sa regilasyon. E tou bann building ki ganny konstri par gouvernman, i bann government owned premises, sa osi regilasyon i pou kouver. Avek sa nouvo regilasyon, sa lazans i annan plis pouvwar pour donn aprouvasyon pour bann nouvo biznes ki pe al konmanse. Even though en lot lazans in donn go ahead lo son kote, me si sa landrwa, sa devloper i pa'n meet kriter fire brigade, fire brigade i pa'n annan sa say pour dir nou pa pou approve pour sa building operate, or si i pe mars byen, nou donn nou approval pour kapab operate. Laplipar bann business owners zot comply avek bann requirement oubyen bann rekomandasyon ki Fire Service i fer. Nou ganny pti git business owner ki pa comply avek, me sa bann ki pa comply, definitivman nou travay avek zot pour zot ganny en konpran, pour zot konpran ki benefis oubyen ki lenportans pandan en mezir fire safety kot dan zot biznes pour zot, akoz senpleman zot bezwen ganny konpran, ou annan en biznes sa, demen en lensidan i arive, en dife i arive, ou kapab perdi tou. E nou ganny bokou lasistans osi atraver lasirans kot bann biznes kot ler zot pou pey zot lasirans, lasirans i fer sir ki zot mezir kont dife i la, e si zot napa en mezir ki satisfezan, ki satisfer Lazans Servis Tenny Dife, e lasirans i pa pran sa liability pour asir sa bann biznes. Byento sa lannen menm, SFRSA pou osi fer en survey pour vwar ki kantite ki manm piblik i konnen lo sekirite konsernan dife. Anbasader Ris pour Sesel, Artem Kozin, in diriz en delegasyon pandan en rankont avek Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne. Dan delegasyon ti osi annan sef departman dan minister responsab pour spor. En size ki zot in koz lo la i Lakoup Mondyal Beach Soccer ki pou fer isi an 2025, premye ki fer Lafrik. Anbasader Kozin in dir ki lanbasad Larisi i kontan ki i pe ofer sipor ek lekspertiz Sesel dan son preparasyon pour asir sikse ek realizasyon sa tournwa dapre bann regilasyon FIFA. Speaker Mancienne i aksepte ki sa konpetisyon i ofer loportinite pour plis langazman ant parlman le de pei e ranforsi sa relasyon amikal ant Larisi ek Sesel. Lekol Enternasyonal Sesel, ISS, i parmi 14 partisipan dan 245 lekol enternasyonal atraver lemonn ki'n ganny en award apre ki ti pran par dan en progranm konservasyon bann lanmar e plan mangliye. Sa lanons ti fer pandan en pe letan pase, me sa lekol in deside organiz en seremoni pour ki bann etidyan i vwar kot sa lanons pe fer. Well done to everyone involved at International School Seychelles for your remarkable commitment to the environment, contributing to the restoration and regeneration of the wetland areas in the school and your local community. Group Lanvironnman pour Lekol Enternasyonal Sesel in byen kontan letan Direkter Devlopman Klib Resers Lekol Enternasyonal ti anonse ki zot in resevwar sa award pour partisip dan sa proze wetlands ek plant bann mangliye. Zot ti parmi sa 14 partisipan ki'n ganny selekte dan 245 lekol enternasyonal atraver lemonn, e sa proze ti konmanse depi 4 an pase. I annan detrwa etidyan ki'n menm resit zot poenm baze lo sa proze. Pandan sa seremoni, sa group zanfan in profite pour prezant Miss Sue Handel avek en tyek 5000 roupi pour montre zot lapresyasyon anver son letan e zefor ki'n mete pour fer sa proze vin en sikse. Miss Sue, ki ansarz group lanvironnman pour sa proze, i dir ki apresye sipor ki'n gannyen avek bann sponsor e ki se avek led sa bann lorganizasyon ki zot in kapab sorti venker dan sa proze. We had some help from ISPC. They sponsored our initial viewing platform so that the children could come out and have a closer look at the wildlife in the wetland. And then that went so well, we then applied for a SeyCCAT grant, and we managed to get a grant for the boardwalk, which meant that we could really see the mangroves and get going with the mangrove planting. So when I looked at what we'd been doing in the wetland, we fulfilled about five of these goals, including increasing the life in water, the life on land, because we've been planting endemic trees. The Ministry of Environment came and told me what trees to plant along here. The University of Seychelles and Sir Terence showed me how to plant the mangroves, and as did the Ophelia Hotels. They also helped me with the work that we did. But I think you could see from the children's faces that my reward is from the children. So they enjoy what they're doing. They love digging in the mud and they love seeing the wildlife. The last 2 weeks when we've been watching the wildlife closely as the tide comes in, we've seen so many rays and sharks and needlefish and pufferfish. The children are so excited. So that's been my reward, but this is very nice that I have another reward and have been recognised. So that's great. Anmenn nou alafen bilten pour tanto, Henrico pou avek zot dan ankor en pti moman ek nouvel sports. Bonn kontinyasyon. Bonswar.